miłościwy, wszystko ci powiem, tylko bądź cierpliwy, bo to, co się stało tej dziwnej nocy, dawno w swych pismach głosili prorocy. O wielki królu i potężny panie, trzej mędrcy przybyli z dalekiego świata. Otom jest Pan nad światem i mocarz nad mocarzem. Przed moim majestatem wszystko pada na twarze. Obalał ich trony, kładł sobie na czole zdarte z ich głów korony. Jego rozkaz światem włada i rządzi berłem krwawym, zwyciężonemu biada. Zrób coś z tym, Herodzie, bo wszystko stracisz, i złoto, i królowanie, i pałac, i majątek. Co ty mówisz, król się narodził? Jaki król? Ja jestem królem wielkim, potężnym. Kto chce mi to wszystko zabrać? Jezus, nowy król, który się właśnie narodził. Nie słuchaj ich, Herodzie. Jezus nie chce twojego złota ani berła. On chce być królem naszych serc. Milczcie, anioły! Nowy król chce wygonić Heroda. Nieprawda, on chce zdążyć miłości. Zabierze złoto i pałace, bo sam nic nie ma. A co to za król z biedaka? Masz rację, ale co robić? Zabić! Zabić! Trzeba go zabić, ale jak go rozpoznam, który to Jezus? No to zabij wszystkie małe dzieci, wtedy będziesz miał pewność. Tak, tak, zaraz wydam rozkazy. Żołnierze moi! Wykonać moje rozkazy! No teraz mogę spać spokojnie, mały Jezus zginie. Coś ty zrobił, Herodzie! Mądry rozkaz, będziesz wielkim królem w piekle! Twoja śmierć! Wolne żarty, mam się dobrze i z tego świata się nie zbieram. Ja nie pytam, ja zabieram. Czy dla mnie żadnego ratunku już nie ma? Chcesz zgładzić króla i pana? Tron mój się chwieje i obsuwa ziemia. O śmierć nieubłagana! Precz ode mnie, ja na nogach mocno stoję.
Kosa ostra i nie chodzi mi o nogę, lecz na twoją liczę głowę. Dobrze, starczy już tych strachów. Żadnych strachów, marsz do piachu. Jak nędzny jesteś, jak boisz się zgonu, gdy oczy twe śmierci przysłania zasłona. Gin więc, umieraj u stóp twego tronu, przez wieczność piekle konaj. Nie! Scen drastycznych oszczędzimy. Są tu, jak widzimy, ludzie wrażliwi. Lepiej będzie, gdy tę scenę zasłonimy. Herodem jest już koniec, więc zostawmy tego stwora, do Betlejem wracać pora. I tam razem z pasterzami Jezusowi hołd oddamy. Dziękuję.